N'icubahiro umukuru w'igihugu cacu Burundi yahaye umubonano abatari bake mu basanzwe bafasha leta y'u Burundi mu kurangura imigambi itandukanye y'iterambere. Muri bo harimo userukira aje gutangura amabanga yo guserukira banki y'isi yose hano mu Burundi, bakaba baganiriye ukungene bagiye gushishikara kurangura imigambi yari isanzwe iriko irashirwa mu ngiro. Ahanini baganiriye ku kungene bokurikiranira hafi ishirwa mu ngiro ryayo kugira ngo ntihabe gusesagura itunga canke ibindi. Banashimikiye cane cane ku mugambi udasanzwe ugiye gutangura witwa Mera nk'abandi, uzotangura rimwe mu ntara zose z'igihugu, uzokoreshwa uburyo bwa burenga gatoya miliyoni 150 z'amafaranga y'abanyaburaya, y'amadolari. Bakaba bifuza yuko by'ukuri yoza asahiriza ahindura n'ubuzima bw'abenegihugu. Mwene icubahiro umukuru w'igihugu yemereye uwo waserukiye banki y'isi mu Burundi ko ataco leta itazokora kugira ngo imigambi yose ishigikiwe iziranguke mu mwanya wagenewe iyo migambi. Uwundi yakiriye ni uwuserukira ishirahamwe ry'ubutunzi rihurikiyemwo ibihugu byo muri Afrika yo hagati, akaba yari amaze ukwezi hano mu Burundi aje nk'intumwa idasanzwe urongoye iryo shirahamwe ry'ubutunzi, akaba yamenyesheje umukuru w'igihugu ko ari ngaha kugira ngo afashe leta y'u Burundi gutunganya imigambi irangurwa n'iryo shirahamwe no guhanura ndetse gushigikira umukuru w'igihugu mu myaka 3 azoba aramutswa uwo muryango w'ubutunzi uri mu bihugu vya Afrika yo hagati. Yahaye umubonano kandi uwuserukira igihugu c'Ubuholande hano mu Burundi, bakaba baganiriye ari ikiganiro gisanzwe basanzwe bagirana kugira ngo barabire hamwe uko ico gihugu cobandanya gushigikira Uburundi. Bakaba biyemeje ko bagiye gukomeza ubucuti n'imigenderanire myiza hagati y'ivyo bihugu bibiri vyompi. Inyuma yaho yongera yakira n'abahuza bava mu bihugu bitandukanye vyo mu karere, bari bamaze imisi hano i Bujumbura mu nama idasanzwe yiga ivy'amahoro n'umutekano. Bakaba bashimiye cane Uburundi ukungene buriko buravyifatamwo muri kino gihe muri Afrika, na cane cane mu kugarukana amahoro n'umutekano mu bihugu bitandukanye. Nyene icubahiro umukuru w'igihugu yabashimiye kubona baremeye kuza kwigira mu Burundi, akaba yongeye aragaruka kw'idonido ry'uwo mugambi muzi ko kiri kurabandanya hano mu Burundi. Ico gikorwa mbere kikaba kiriko kirabandanywa mu buryo bw'umwihariko bifashijwe n'umugwi ujejwe kumenya ukuri no kurekuranira.